Kasih ya. Baru juga gua. Ntar malam ada acara. Ayo ada acara itu ya ntar. Oke. Paling besok lah ya. Mas dulu. Oke. Oke. Iya. Baru keluar. Kemarin gua nggak keluar. Bu. Ya itu bajunya baru kelar ya.